Roedd tirwedd chwarelita Ffrinanlle, sy'n fframio perspectif o'r wyddfa, y mynydd uchaf yng Nghymru a Lloegr i'r Dwyrain, ac yn cynnig golygfeydd dros fôr Iwerddon i'r Gorllewin, yn ymelwa ar yr un wythien lechi borffodd Cambriaidd, a chydrannau 1 a 2 i'r Gogledd Dwyrain. Fodd bynnag, o ran ffurf a nodweddion technegol, mae'n bur wahanol ac yn cynnig cyferbyniad i dirwedd fynyddig y cydrannau eraill. Roedd Dyffryn Nantlle ym merchnogaeth sawl tirfeiddianwr gwahanol, ac oherwydd hyn, cafodd ei ddatblygu fel nifer o chwareli ar wahân. Mae llawer o'r hen dirlun amaethyddol yn aros rhyngthynt, sy'n cyfleu'r trawsnewidiad o economi amaethyddol draddodiadol i gymdeithas ddiwydiannol. Yn Halysarn yr Stalwm fe welem lyfni lan ar ddol hynafol honno a gymell hyn o gan, ac megis gwyrth y gwelem ar lan hen afon hyd y ddol a ddyl ei pebyn yn sblander bore'r byd. Yn Halysarn y Sywaidd, ni welwn lyfni mwy, na gwartheg gwyrthiol pebyn yn ei cynefin hwy. Buan yn dysgodd bywyd a thrawiaeth llanw a thrau, rhyngom ar ddol ddi haglog daeth chwyddfa'r gloddfa glai. Mae'r cydran yn 320 hectar o ran ei faint, gyda elfennau yn dyddio o'r ail ganrif ar 15 hyd y 1930au. Y rhain yw Tomenydd Chwarel y Cilgwyn, Rhaffordd Blondin Chwarel Blaen y Cae, Chwarel Dorothea, Injan Drawst Gernywaidd Chwarel Dorothea, Aneddiadau Melin Lechi a Bastionau Inclein Chain Chwarel Pen y Bryn Cloddfa'r Lôn, System bwmpio gyriant dŵr Chwarel Pen y Bryn, Cloddfa'r Lôn, Chwarel Pen yr Orsedd, Rhaffordd Blondin Pen yr Orsedd, Rheilffordd Nantlle, Pentref Nantlle, Aneddiadau ar fynydd y Cilgwyn, Plas Talysarn a Ffermdy Talysarn. O fewn y cydran hwn, roedd y ddaeareg a'r topograffeg yn golygu mai dim ond trwy agor tyllau dofn, rhai ohonynt hyd at 150 metr o ddyfnder, roedd modd cyrraedd y dyddodion llechi. O ganlyniad, rhoddwyd dulliau dyfeisgar ar waith i godi blociau a rwbel, yn ogystal ag i bwmpio dŵr o'r gweithfeydd dofn cyfing. Yn chwareli Pen y Bryn a Dorothea, aeth peirianwyr lleol ati i ddatblygu rhaffyrdd Inclein Chain i godi a gostwng cerbydau llechi. Roedd yr hain yn rhedeg o wylodion y tyllau chwarel at fastiynau llechi enfawr. Yn chwareli Blaen y Cae a Phen yr Orsedd, defnyddwyd systemau o raffyrdd awyr wedi'i gyrru gan ager a thrydan yn ddiweddarach. Dyma dechnoleg a fewnforwyd o chwareli Carreg yr Alban, adnabwyd fel Blondins, ar ôl y cerddwr raffau enwog, Charles Blondin. Roedd gwagio dŵr o'r tyllau chwarel yn hanfodol yn Nantlle, ac yma, defnyddwyd technoleg a fewnforwyd o fwyngloddiau metel, dyfnaint a cherniw. Yn chwareli Pen y Bryn a Chloddfa'r Lôn, roedd system bwmpio rhodenni gwastad yn cael ei yrru gan olwynion dŵr. Mae hyn yn gyferbyniad technolegol o gymharu ar injan draws gernywaidd a defnyddwyd gerllaw i bwmpio chwarel Dorothea rhwng 1916 a 1951. Yr injan hon, sy'n dal i fod dan do yn y cwt injan gwreiddiol, oedd un o'r olaf o'i math i gael ei chynhyrchu gan y brodyr Holman o Cambon, un o 1/15 yn unig yn y byd sydd wedi goroesi, ond yr unig un i oroesi gyda'i boileri gwreiddiol. Roedd Rheilffordd Nantlle oedd yn cael ei gweithio gan geffylau yn gwasanaethu chwareli llechi'r Dyffryn rhwng 1828 a 1963. Hon oedd yr Rheilffordd gyhoeddus gyntaf yn y diwydiant llechi, a adeiladwyd gyda chyllid Lerpwl a chyda cyngor y teulu Stevenson, oedd yn enwog fel peirianwyr Rheilffyrdd. Defnyddwyd ei system arloesol o reiliau haearn gyr ar flociau Carreg a Rheilffordd Nantlle, ac fe mabwysiadwyd yn ddiweddarach gan Rheilffordd Ffestiniog. Gyda dyfodiad yr hwydwaith Rheilffyrdd Cenedlaethol yn yr Rhanbarth yn y 1860au, cafodd yr Rheilffordd ei lleihau i'r rhan fer sy'n teithio trwy'r cydran. Cafodd yr Rheilffordd ei hail-alunio sawl tro wrth i byllau'r chwarel gael ei hymestyn, a pharhaodd ei gael ei gweithio gan geffylau bron nes iddi gau.
Mae tirwedd chwareli Dyffryn Anlle yn adrodd hanes y bobl oedd yn gweithio, yn byw ac yn magu teuluoedd yma. Mae'r llif o aneddiadau a ddaeth yn sgil ehangiad y chwareli yn amlwg i weld ar sawl ffurf. Fel y modd y cafodd fferm dy hun ei addasu'n gartref i reolwr chwarel ym Mhlas Talysarn, a sut y cafodd adeiladau fferm ei troi yn farigs i chwarelwyr yn ogystal â'i teuluoedd yn chwarel Pen y Bryn. Mae hefyd i weld yn y modd yr ehangodd aneddiadau o'r bythynod gwasgarog a'r lluniau o dir ar gomin fynyddig y Cilgwyn a amgeiwyd heb unrhyw awdurdod cyfreithiol o 1798 ymlaen i bentref cynlluniedig Nantlle, a ddatblygwyd rhwng y 1860au a'r 1890au gan chwarel Pen yr Orsedd. Yn yr aneddiadau hyn, rhoddodd dynion, menywod a phlant y Dyffryn gymorth i'r diwydiant dyfu, a chawsant eu hysbrydoli i ganu ac ysgrifennu barddoniaeth a ffuglen gan roi enwogrwydd i'r Dyffryn trwy Gymru gyfan am y pethau hyn. Yma hefyd y bydd yn ddioddef ei golledion a'i galedu fel yn ystod dirwasgiad mawr y 1930au, pryd oedd chwarelwyr di-waith yn ailweithio gwasraff llechi o llochesu syml ar domen y Cilgwyn. Yn y pen draw, roeddynt hefyd yn dyst i'w diwedd. Heddiw, mae'r prosiect Treftadaeth Ddisylw, sy'n derbyn nawdd o gronfa Treftadaeth y Lotri, yn cynnig rhaglen o weithgareddau archeoleg a chreadigol sydd wedi'i dylunio i ymgysylltu â phobl ifanc, ennyn ei diddordeb a hysbrydoli i gymryd rhan a dysgu am eu treftadaeth leol. Yn ystod y tair blynedd diwethaf, mae ymddiriedolaeth archeolegol Gwynedd wedi cydweithio â phobl ifanc leol i ymchwilio i hanes cloddiol llechi yn Yffryn Anlle. Dyma beth sy'n gan y cyfranogwyr ifanc i'w ddweud am eu prosiect. Ni ydy prosiect treftadaeth Ddisylw! Ers iddyn ni fod yn rhan o'r treftadaeth Ddisylw, da ni wedi dysgu lot o sgiliau newydd, fel ffotograffiaid a cloddio archeolegol yma hyn, Pen y Bryn, ar yr Carac Brodas. Yn ystod prosiect treftadaeth Ddisylw, da ni wedi cael llawer o profiadau, bod ni mewn helicopter a ffotograffiaid, a fy ffefin personol recordio i'r app. Dwi'n meddwl bod prosiect Treftadaeth Ddisylw Dyffryn Anlle yn o werth i lot o bobl fel ni'r oed yma i'r ardal yma, achos mae gennym ni hanes yma i gyd reit o fo'n cyrraedd a da ni byth yn mynd yna a gwerthfawrogi fo. Dwi'n meddwl mae'r profiadau da ni wedi cael a'r pethau da ni wedi cael dysgu yn mynd i helpu ni i ddall beth sy'n mynd ymlaen ac i loio i werthfawrogi beth sydd yma rili. Mwyn chwi o'r ddeg.